Wake up. Pero muchos años, porque ese carnalismo nunca se perdió. Seguimos en los bailes sonideros y seguimos en ese bonito ambiente. Te doy mi corazón, necesito tu perdón. Bailamos cumbia. ¿Cómo dice? Canta el grupo Mega Cali, sí señor. Te doy mi corazón, necesito tu perdón. ¿Cómo dice? Ajá. Ritmo suave. ¿Quién toca chamaco? Oye, cama. El cama carrusel. ¿Cómo dice? Ajá. Ya llegamos. Ya estamos aquí. Bienvenidos. Mira que sabaré. Ah, qué chulo tema. Qué cosa. Sonido carrusel. Ya llegó Blanquito. Beli. Toda la perra vida. ¡Vámonos! Ya los acompañas, José. Ya nos acompaña José. ¿Cómo dice José? Vamos a ver. Dice. Muy con sol. Sentimiento. Vamos a ver los manos. ¿Cómo dice? Funciones el Yuki. Toda la banda pequeños bolsados. Ya nos acompaña ese toda la gente saluda de Revelaciones, familia Aguilar, toda la gente de Santa María San Miguel. Carlos Ortiz, Felipe Monzo, toda la banda de los Fuentes VIP, ya presentes a los vámonos, dice. Llegó mi carnal. Toda la pareja del amor, mi amor inalcanzable. Muchísimas gracias a mi canal, Andas y Carillas y toda la gente que hoy nos acompaña. Sí, señor. Bueno, pues hoy. Que nos acompañen los panchos locos. Regresamos al ratito. 5 minutos.
necesito ser decíamos ya. Juanito, en la cabina del Chori, Juanito, en la cabina del Chori.